Ti vas adina vid quei confin lu, quei vegn quei forsa inaga malsegir. Per mai persunal vaglia il ris-ch la paina chi's va aint. Nice. Che Adrenalin, Mann. Der Schock war, als ich angerufen habe und jemand Fremdes abgenommen hat. Und mir gesagt hat, ja, er ist abgestürzt. Schon è un impressiunont. Aschi ditg sco nuot schabegia. Da circa 16 persunas che sgolan activ fan radund melli in accident, savens grev. Come il chirurg ha detg avon tschun onns vess giu amputau quellas gommas. Tenor la SUVA datti per onn perfin diesch accidents mortals el connex cun parasgular e speedflying. E tuttina datti pil mument in hype entuorn quei sport. L'Uniun svizra da parasgular ha il 2021 giu aschi bia commembras e commembers sco mai. La motivaziun ei per ils biars la medema. Da vegnir ell'aria plaunsiu a contemplar il mund or d'ina autra perspectiva. Pil mument sai jeu buc s'imaginar dad e vuler sentir quei. I vesa mega cool, aber jeu si leu, la veta che penda vi da quests fils setels ed in parisol a quei tschiens tochen mellis da meters ell'aria, Nein, graziel. Aber daco fans quei? In sbagl ed i sa esser fatal. Jeu less capir la fascinaziun davos quei sport e per gliez viset jeu il scolast da sgular Ervin e sia scolara Sandra, Freddy che ha giu in grev accident ed ils dus speedflyers Andri e Mattias. E chi sa, sch'il fiug dad els vegn da perschuader mei ed jeu ughegia la finala perfin da sgular cun. Ich bin propi, propi, propi nervusa. Schon perschuadida ei Sandra Flepp oriunda da Mustér. Soia finamira ei da far hike and fly. Poia viagiar sin in cuolm e sgular giu. Cugl agid dad Erwin seprepara ella ils proxims sis meins tochen in onn per far il brevet per astgar sgular persula. Quei ei denton pli sempel getg che fatg. Quellas documentaziuns che fan l'entschatta, quei veso aschi sempel, quei prenden si il parisol, van en in direcziun, a quei funcziunescha. Allura ei tuttenina l'aria. Ed jeu hai priu il parisol, allura il parisol puspei schulaus giun plaun, lu has puspei studizzà tut, ed entscheiver danovamein. A quei veramein quei drova bia exercitat. Aber suenter cuort temps gartegi schon meglier. Cura, cura, cura! Ha! Dai gas! Cura, cura! Stai mega fusa. Ed exact per quels muments ei Ervin Jacomet scolast da sgular. E quei dapi 31 onns. Alla fin finala dat quei a mi sco scolast ina satisfacziun sche vesa con la Sandra va da cheu giu da success, vegn all'aria e quei per mei ei in success. Ed ei bi da veser sco la glieud al tschaffen, da quei ch'jeu hai tschaffen da dad esser ell'aria, quei ei bi. Sper il tschaffen ston els setener vid in pèr leschas. Avon ch'ins astga sgular persuls ston far dus examens. In da teoria, denter auter sur dall'aura, il material, las reglas e l'aria ed in examen practic. Mo tochen ch'ins astga ir a quei examen ston ver silmeins tschunconta uras da sgular cun ina scolasta ni in scolast ed enconuscher silmeins tschun differents loghens per partir e setschentar. E malgrad tut las mesiras gioga l'aura, cunzun il vent, tenor sias atgnas reglas. La fin finala vein nus stens mirar che nus vein in spazi da segirtad adina. A quei spazi da segirtad, quel vein lein nus bugen ell'aria, che ch'ins di ok, oz es el un buca da schi heikli da sgular, aber per cas che schi vegn nus in urezi, sco vegn oz, lu stens mirar dad esser ad uras giun plaun, ch'ins sappi naturalmein esser segirs. Quei che fa malsegir ei sch'ins provochescha, vul adina dapli, ch'ins tratg, ma forsa un tec, forsa i va un, è un bien, sti vas adina vid quei confin lu, quei vegn quei forsa inaga malsegir per tei sco pilot. In pilot che ha sentiu tgei chi munta piarder la controlla ell'aria ei Fredi Casti da Trin. Ils tschun da zercladur 2011 ha el giu in accident cheu a Domat. Quei gi da bialaura ha el fatg la partenza sill'Alp Mora sur Trin. Vonzoi seigi vegniu in ferm vent. A quei tilava, also eu giu tema da mort sill'aria, quei il prisola mi mess insemma na, eu giu also in gronda panic. Ella panica ha el probabel tratg memia ferm vid il parisol, mo propi seregurdar vid il rest sa el buc. Nus sun effectiv che eu che essen 15 meters grad curdau giu, also. E se non se regorda che dice la glieud, schei mi culla cul cul maun vid las commas. Lu sun vid las commas, lu va sentiu la comma. Eu era buc schirau, gliez ho saviu. Fredi ha giu grond cletg. El ha buc steu schar amputar sias combas. Mo tuttina massa operaziuns, reha, sutga da rodas, pér suenter in onn ha el puspei saviu ir a poi. In liung viadi. Buc mo per Fredi, mobein era per sia famiglia che meina in bein puril a Trin. Und nachher der Schock war, als ich angerufen habe und jemand Fremdes abgenommen hat. Und mir gesagt hat, ja, er ist abgestürzt, er ist aber ansprechbar. Und dann ist die Welt zusammengebrochen. Per Annalise, la donna da Freddy, eisi stau grev da magunar quei accident. Ja, jetzt geht's. Lange konnte ich es nicht anschauen. Ja, es war einfach ein riesiger Schock. Und ja, der Ausfall und alles, also was läuft jetzt und kann er jemals wieder laufen? Tge fan ils maletgs cun tei? Buc bia pli. Sturgi gia vegniu einigermassen bien. Sai puspei ir e tut, aber ja, schi mira entrer quei. Allura tuttina gliez che puspei vegniu bien. Einigermassen bien. Ging aschia. Tgei ei lu aunc buc bien? Also, eu era detg sportiv, ni sun davos detg sportiv, ma ma bia cuor, ni fagev cuorsa liunga, quei sa buc pli far. Las combas ha Beweglichkeit empau eingeschränkt jeu. Aber schon ch'jeu less buca plirar. Jeu sei cun skis, fetschel bia turas da skis, sei ir a cuolm e tut. Hey, ins senta schon um empau, aber jeu less buca lamentar. Und nachher, was hat es für euch vom Hof geheissen? Ja, dann ist, ist sofort, wo der Bruder von Freddy das erfahren hat, ist er natürlich sofort zu mir gekommen und hat gesagt, sie helfen ja auch, was können. Und am, am Tag nach dem Absturz sind die Kühe auf die Alp gegangen und dann sind alle Bauern von Trin mit Traktor und Anhänger gekommen und haben mir die Tür auf die Alp getan. Ja, also riesen Unterstützung und im Schock einfach funktioniert. Ella fetg bia cun cun mei. Grev temps. Ed ei aber schon krass. Quei sport ei schon bellezia, aber schi spert sco tgei gartegia buc, ei semplamein fatal. E quei fa schon aunc a patertgar a mi, je vul jeu propi insomma empruar. Jeu sai che las segir, las mesiras da segirtad ein fetg grondas e che probabel schabegia nuot, aber tuttina dat quei in sentiment curios, sco grad grev da dir. Nus turnein tar Sandra e ses emprems pass cul parisol. Duas uras pli tard funcziuni schon detg bein. Domisdus, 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 domisdus. Tila, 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 tila. Tila, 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 tila. Bien, super. Sper che mes peis han bandunau la tiara ed sun vegnida ell'aria, quei stau bombastic, co veramein dau a mi in stausch d'adrenalin nundetg. So. Trafficar empau, ha? Also empruar da trer sil parisol e sgular schon dus, treis meters sur il plantschiu, co vessi uss propi egust adina gan pro, aber pi aul, boah, jeu sai buc. Dus che san denton buc ver avunda adrenalin ein Andri Taisch e Mathias Maruc dall'Engiadina. Els ein speedflyers, vul dir lur parisol ei enstagl da circa 21 meters quadrat mo pli 12 meters quadrat. Ina scho pi sperts, pi agils, e van pi fetg al cunfin. Segir in kick dad adrenalin non getg, e quei less jeu veser. Nus essan a Scuol, nua che els sgolan naven dil territori da skis giu el vitg. Damai ch'ils Speedflyers sgolan tochen 120 kilometers l'ura, hani da planisar exact lur ruta. Also schi guarda quei oz vezza ün pa la tschiera. Quella vanda era mo plü mala, ussa s-chaglia, quella vegn ussa sü culla termica. E davos la lingia d'ota tensiun ün pa il hindernis e là giò lì nossa sgür surora. E halt pel speedfly es important chi's fa fingià avant ün plan ingio cha la ruta va tras, ingio chi va uschè svelt, chi nu s'ha gnanca temp da grond adattar amo. Ti vezzas adüna ün sgurdibel pü da schnuz. Eu sun ün pa ün specialist chi ha adüna nouvs quai. Aber en quels buc malsegir. Schi, ma qua guardain uossa oravant, tü vezzas qui quista lingia non ha nix e lura vezzas las prosmas. E poi han vera dus ja sco üna massa pac. Lura vegn sco prüm. Lasci sco prüm. Gut. Allora dombra in 10 e lo vegnir. Also, ci vediamo, eh? Gie, setschentar cun aschi in tempo gartegia buc adina. Gnanc duas minutas ha quei sgol cuzzau. Hey, aber vus battis schon in tec, ni? Ma nu crai. A me nu para grand. No vain einfach nos gaudi. Alla fin esa veramaing fich controllà eir sche per inchün extern nu guarda forsa our uschè. Geil, Mann. Next round, next round. Che quei fa grond plascher, crei jeu sofort. Aber sgular aschi datier da lingias d'aulta tensiun e plontas para a mi schon fetg extrem. San els insumma aunc ver plascher vid il sgular pacific? Sche eu vegn per exaimpel giò termica uschè, lura es quai piuttost schi's voul giodair la natüra, verer intuorn e propcha verer la bella vista e uschè. E qui vai piuttost per l'adrenalina in congual cun schi's va giò termica. Quai es al bel vi da tuot quist sport, also tü poust svolir distanzas, tü poust eir sco no cul speedwing, i dà da questi fan acrobatica, qua dà uschè bleras disciplinas e aspects chi fa quist sport gnir uschè cool e non mai lungurus. Aber sch'ins fa in sbagl, sa el halt esser fatal. Es uschè e i's do eir adüna darcheu, güsta quist on hai dat ün pêr accidaints fatals e quai dà schon da stübgiar, schi là pensa schon, hai, es quist amo il dret o nö. Però eu pens eir quests sun disgraziats. Quels han gnü ün gaudi fin la fin e nu schmettessan uossa mai be pervi da quai. Sentis ins zacu vi da quei adrenalin ed ins drova adina dapli? I dà sgüra da quests chi dischan uè, dovra forsa amo ün glatsch pü svelt, amo ün pü pitschen. Els essan eir fingià svoli cun wings amo pü pitschens e pü svelts per provar, ma i non es uossa cha ti splatscha ed es decha pü cool. Wow, quei ha fatg aschi impressiun. Els dus con sgulai da cheu giu e lur passiun ed ins veseva con plascher che vevan quei adrenalin suenter. Io sai propi fetg fetg bein capir els. Ed io stoi dir che suenter veser quei, forse sind ich paradox, aber weil sco e ti costa d'empruar o, ni vai sco e pi fetg gost, ja propi priu minta quella tema, io crei sempre ne che els han propi aschi suverans sco i fan, weil sie els san exakt tge che fan. Et per quei dat quei mi ina certa segirtad per quei sport en general. Et io sto dormir ina notg zero, aber io il sentiment, ussa essens forse arrivai leu, che sai gi, boin, Erwin, sche nus sgulein buc memia ditg, savess quei cletg vegnir cool, io savess forsa perfin guder in tec. Io sun mega spanegiada. Ed è schi vegniu o dad ina notg in miez onn, oz sun jeu pronta da sgular cun Erwin. Io ei finalmein aschi lunsch ed oh, io sun schon fetg fetg nervusa. Hallo Erwin! Hallo! Ciao, hallo! Mindi! Il Pissisum el territori da skis ei nossa partenza. Che nies start. Zac. Oz sun in tec nervusa. Provate, sta domanda sta grazie. Ok, te. Ok. 3, 2, 1, los. Hey! Questo è mo gudeu, proprio gudeu. Ma sto concentrada tre flat. Ja, quei cool! Ja, quei meglier che quei stiamo all'aria maraton. Wow, è tremendo, è voll. Ne. Top. Oh, questo è mega cool! Also cunzun la fin, con nus fatg detg acrobatica ell'aria, also sco jeu vai atgnamein tertgau, lez vai jeu giu pli bugen cun detg pli datier, ma fatg acrobatica, alla vesta schon crassa, aber leu era schon, cun eran aults era schon, oh, fetg, fetg, fetg nervusa. Oh, guarda, mega Senta cool. Lochira. Ora via, lässig. Questa è lässig. Mo è sch'jeu vevel in tec tec tema ell'aria, sun jeu atgnamein sesentida segira. Els parisols sez ein fetg segirs, els pilots ein quels che fan malsegir ni segir ei. Segir eisi sch'ins mira bein sill'aura, che il vent constat. Quei ei inaga la premissa, al dretg liug da partida ed al dretg liug da setschentar. A ti stos adina ver esser pinaus per cass che vegness in auter vent, ni schi fuss auter che quei che ti has planisau ni quei che quei che ei dau giu dalla prognosa che ti stuesses reagar sin quei. Avon in pèr meins, sche ti vess dumandau sch'jeu sgolel cun cun tgi cun in parasgulader, essi detg na, segir buc. Ed entras quei film cun s'avischinar a quei sport adina tec a tec ed emprender d'enconuscher las reglas, il material, co ins va entuorn ed era las persunas che sgolan, vai propi survegniu gust e vai lu ussa ughegiau da far miu prem sgol ed era propi propi mega cool. Ed jeu capeschel la fascinaziun per il parasgular, perché che è propi in sentiment unic ch'ins ei o e penda semplamein in per fils ed in parisol ed alla vesta se senta sc'in utschi. Ma sco Ervin ha detg, sch'ins setegn vi dallas reglas, va buc en risicos ed ei semplamein pronts per mintga mument che savess schabegiar tgei ell'aria, che savess vegnir in vent ch'ins spetga buc, lu sai atgnamein schabegiar nuot ed ei propi propi fetg segir. Tge, mira, con savens che mun non sgular. Forsa schon.